Lero Panyaso Voice Box, Mr. Ali Mwima akulankhula kunena kuti chipani cha Democratic Progressive Party chimalolera kuti nsima isapse mowa usapse chifukwa chakuti sakufuna kuti munthu awathandize kusonkhezerapo pakuti munthu uja akathandiza adzafuna kumwanawo mowa ndipo chipani chitu chimakhala ndi umbombo osafuna kuti anzawo apindule nawo pa zimene awachitira. Ndiye tikhale modzi pano Panyaso Voice Box kuti tione kuti Ali Mwima ayilongosera bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Madzuka bwanji amalawi kulikonse kumene muli. Ine ndine Ali Mwima, Nyamata wa Eastern Region. Tafuna tipatsane moni mawabuno moni wamtendere ku Malawi kwa Malawi ina aliyense kulikonse kumene ali. Tabwera lero pa 24 Juni 2025 ncholinga chonena kuti tiyamikire kwa anthu amene tsopano Mulungu atsegula m'maso ndikuona chilungamo, komano choyamikira chachikulu nchakuti ataona chilungamocho sadakhale chete koma adayankhula. Tiyamikire chimenecho. Tikuyamikira kwambiri kwa Honorable olemekezeka to Abon Kalindo, the DC, mwana wa kumulanje, TM Abuka. Tikuyamikirani kwambiri Kalindo chifukwa chonena kuti mwabwera poyera mutamvetsetsa tsopano ngakhale mmochedwa koma chifukwa cha kuzindikira kwanu ndi kudzipereka kuyankhula ku mtundu kwa Malawi chilungamo kuti chipani cha DPP chikudzikonda kwambiri uku chikumanama kuti chikufuna kupulumutsa Malawi nthawi yomweyonso chikupanga kudzikonda kumene sizingatheke nkutheka komwe mwa njira ina iliyonse. Ndipo mwayankhula mawu onena kuti ine ndinkangomva kuti anyamata Eastern Region akuyankhula kuti iyayi anthu awawa akudzikonda akufuna president achokere kwawo komanso vice achokere kwawo, second vice president achokere kwawo, akuti obwera onse anzango apatsa kuti maunduna basi mpaka mwayankhula mawu onena kuti izi ndi zimene ankanena anthu zija muli pa ndiolotse ndikakutafune zimene zija nzoonadi. Ndipo tiyimikira umboni mawu amenewo kuti zimenezo ndiye ndi zimene ife tidaziona kalekale mu chipani cha DPP. Tiyamikirenso Comrade Mtanyu statement yawo ya dzulo pamene amayankhula audio yawo yonena kuti amva chisoni atayankhulana ndi munthu wina mpaka adakomoka adafikanso ango imeneyi kuti zipani za DPP zikuoneka ngati zili pa mdipiti ofuna kuwombola Malawi koma chifukwa cha dyera ndi gwinthi ndi kudzikonda ndithu akukana kupanga migwirizano ndi azinzawo. Chifukwa chobwera chimenecho Comrade Mtanyuwa tikuyamikireni kwambiri. Tayamikirenso Enoch Chihana nawonso anapereka mwambi kuti kodi munthu mungasonkhe nonse mmemo nonse kusonkha mmemo mafuta mchele tomato zonse mwasonkha mmemo aphikidwa tiyeni tiyambe kudya akuti wina uja akuti kutema mbamu nkudya wina uja kuti ateme wasonkha uja kugwira mkono dikirani kaye kutema yachiwiri nkudya wina zake uja kuti ateme kugwira mkono dikirani kaye uyu na akudzitenga na mandu ayu nkutema nkudya nambala 3 zake uja kuti mpaka Enoch Chihana adanena kuti iyayi tsopano anthu tikhoza kuntchula kuti ndi munthu wotani mmeneyo. Ansala yake adapereka yonena kuti ndi wa umbombo kotero kuti umbombo umenewo kudzikonda kumeneko selfish imeneyo ndi imene DPP inantulutsa mboma. Koma timafuna tinene kuti olemekezeka Abon Kalindo salute. Ine ndikuyamikireni kwambiri. Chimene ndikupangira pokuyamikirani takhala nthawi pena tikuyamikirani mbuyomu zokhudzana ndi za alubino pena mukakhala zokuti sizidatimvekere bwino kudzudzulana. Tabwera lero poyera kuti muzindikire kuti diso lathu silongoona choyipa ayi komanso likaona chabwino sitikhala chete. Timabwera ndikuyamikira imeneyo ndiye umunthu wa umunthu.
tikuyamikirani kwambiri Honorable Bon Kalindo pa mfundo imeneyo. Chabwino tipitilire ndi nkhani. Akalindo ife tidaziona zimenezi kalekale mmene mwaneneramu jakuti ine ndinkangomva wanthu koma chifukwa tichikalata mwatulutsa nokha ndakhulupirira kuti ndino anthu osapanganika. Ife tidaziona kalekale zimenezo. Mwachidule tikumbutsane pang'ono Akalindo kudzadzitsira pa chokoma chimene mwatipatsira dzulo pa 23 Juni 2025. Tidzadzitsire pang'ono kuti kodi chimene chidampangitsa kuti inu mpakana mu isiye DPP ndikukalowa kapena kuyambitsa nawo chipani cha UTM ndi chani, kapena chimene mudachiona kuyipacho chimene chinkaipa mu nthawi imeneyocho kodi anthuwa adasintha kapena ali nachobe. Nkhani njakuti DPP sipanga correction, sipanga correct ma mistakes chifukwa ili ndi kantima kodzimva kuti ife ndife okwanira, ndife ana manyonyolo malipevere mapodogoma achinene kapena kutero. Pamene si choncho kuyendetsa dziko kumafuna azinzako amene iwe uthandizane nawo. Sikumakhala kupusa koma ukamanena kuti andifuna kuti ndisenze denga, ananena kuti mutu umodzi susenza denga, koma wina agwire uku wina agwire uku, mudzaona denga latukuka likusuntha mpaka kukayika pamene lidafunikira kuti likakhale. Koma kuti chifukwa tikudziona kunanalala ugwanalo denga nde zijada atiuza Malemu Lucius kuti komatu madiyera ake amenewa, ngati kuli madiyera ake amenewa adzatola odutsa chikwama. Ndi ndani wadiyera? Koma mukakumbana nokanoka adiyera ukuku ndithudi mukhalanso kotsutsa mwanjira ina iliyonse. Tiyeni tipange chonchi olemekezeka Akalindo, timanena kuti chimene chimapangitsa kuti olo inuyo nthawi imeneyo kuti mutuluke chipani cha DPP mudazindikira kwabwino chifukwa inuyo Mulungu adakupatsani luntha lina lapaderadera limene timaona potential mwa inu, ngakhale pena ngati munthu mumaphochola, koma kuti tinene chilungamo mudazindikira zinthu zina monga izi. Chipani cha DPP chimalanda mphamvu ya utsogoleri. Mtsogoleri amakhala ngati chikwangwani chi signpost chongolozera kuti this is Lilongwe, koma chimenecho nkusafika ku Lilongweko. Ndi mmene chipani cha DPP chimapangira. Chipanicho chimadzimva mphamvu kwambiri mwa njira ina iliyonse zimene sizikhala zinthu zabwino. Mwachitsanzo mukukumbukira mbuyomo nduna zinkakhala ndi mphamvu kwambiri mokuti zinkatha kukhala ndi mphamvu yokhala ndi makontrakt m'manja mwawo kuti wina aliyense kapena kampani kuti ipeze contract ndekachite kugwada kwa ndunayo ikathire kanga chepe ndi contract ayipatse. Ngakhale contract yonse sinkakhale yolongosoka, nanga si munthu yankadzimva kuti ndachita yohonga ntchito iyi, ndachita yohonga. Mukuona zimenezo zimachitika pamene APM amangoyang'ana osayankhula china chilichonse. Mphamvu zonse zinali ku nduna mpaka na nduna kumakangana kumafuna kumenyana cholinga chonena kuti aukanganirana maujeni manavu manakinaki masoseji kuti ndikatenga yapa ine ndidzikwanitsa kupanga supply zinthu ndi zina zotero. Mukuona zimenezo ndi zimene zikuoneka kuti zikufunika ndithu zinthuzi kuziyang'ana bwino kwambiri. Zimenezo zimene mwazina zimene zidapangitsa APM kapena kuti DPP kuti anthu asayikonde. DPP in fact sikuti sanayikonde chifukwa chonena kuti zinthu zinali zokwera, zinthu zinali zochipa, sugar chani. DPP adayichotsa chifukwa chonena kuti aliyense adazindikira kuti dzikoli akulamulira ma prime minister kusiyana ndi kulamulira eni amene ife tidasankha.
chifukwa anthu ankasankha APM uyo malingana ndi mfundo zake kutero tsopano okalamulira anthu ena APM uja kungokhala ndithu mpaka kumakwanitsa kuntsekera kuchipinda zimenezo anthu anaona kuti no this is too much ndipo chitatero pamene tsopano ngati mukukumbukira akalindo kuti uyu amene ankapanga za uje director of election Ben Phiri APM ankankonda kwambiri mnyamata ameneyo chifukwa amadziwa zokuti amati akabwera ndi malizatsi apa ground kampeni tipanga chonchi ndafufuza zikhale chonchi zoyenda ziyende chonchi ayi komanso chipani chimakhutitsidwa koma the few individuals in State House ndithu zidatheka mwana uja kumpangisira mabodza mpaka APM kapena kuti anthu aja kunthamangitsa ku State House ndi ukamuyika uko ndipo pamene kudazindikirika tsopano kuti chisankho chikufuna chichitike ataona tsopano kuti MCP yabwera ndi mphamvu osayiwala kuti pajeda kumana ndi mamurumuzana ngati achina Simbi anthu amene adapanga sponsor ndalama zochuluka ngati amene wakamuna ndalama asimbi Phiri akamuna amenewo ndiye kudachitikanso kunena kuti nthawi yomweyo so kunadzavumbulukanso UTM ndi mphamvu imene inkaenda ndi malemu a Saulos Chilima nayonso ina abweranso ndi mphamvu ndiye pajama tichati dero chaopsa mulenje chidawa opsa apita muthalika ndadali no ife tokha sitingakwanitse kanthu tiyeni timtenge ngakhale ndathamangitsa Ben Phiri komanso apa timfunefune abwere kuti atiolotse kuti mwinanso mawa tidzamuthamangitsenso zijamane ina Boni Kalindo kuti muli ndi kamtima DPP kandiolotse ndikakutafune zimenezo ndezoona zake adamuyitana Ben Phiri kachikena adamupatsa kuti abeni mukhalebe pa director of election pa campaign ngati field marshal endani mupange mwamuja mmachitira muja chifukwa mwa inu muli potential ndipo mkulu ameneyo adayenda kuyang'ana mmene kumenyera UTM kuyang'ana mmene kumenyera MCP anapita kukapereka result kuti ngakhale ife tili mboma koma kunena zoona mapresenti amene tikhoza kudzawinira akhoza kudzakhala ochepa kwambiri koposa kuti nakuti tidzamenye landslide kapena kuti tidzamenye mosachititsa manyazi kapena mosatinso anthu ena akhoza maganizo zopita ku court ndiye tipange chonchi tiyeni timuyitane ife tipange mgwirizano ndi UDF cholinga chonena kuti anthu awa ndithu maperesenti amene atadzapeze ndife mavoti tidzasiyana kutali zimene zitadzapangitsa aliyense kumvetsa kunena kuti ayi chipani cha DPP chawina mopanda opikisana naye pafupi ndipo adapititsa maganizo amene wakuchipana Ben Phiri director of election field marshal ndipo DPP Peter Mutharika adavomereza that is true ndipo zinthu zimenezi sizidamveke bwino kwa anthu ngati akanamveka a George Chaponda akondwani na Nkumwa ndi anthu ena kunena kuti UDF ija ife tili pa kampeni pofuna kuyimaliza ndiye apapa kuti ife tiyende ndi UDF naonso akubanja kuti titero kunena okay naonso ma prime minister ku State House achisale anzawo ndi mayi Mutharika naonso ndithu amphepo ndi mayi Mutharika naonso adalimba kuti sitikufuna zimenezo nchofunika kwambiri nchonena kuti mwina zikhoza kudzatichitikira ogo zidzakachita ogo ndiye kuti chipani chipita ku UDF ndiye kuti ife tidzakhala anthu onena kuti basi palibe chathu maona pamenepo osadziwa kuti munthu adzakhala ali pa tikiti ya DPP yomweyo kapena kutero izi tikukumbutsana akalindo chifukwa chonena kuti tikupereka ulemu umene unayenera kuti tikupatseni chifukwa cha kuzindikira kwanu ngakhale kuzindikirako mwazindikira mochedwa but is not too late
ndipo chifukwa cha chilungamo chanu chatikumbutsa zimenezi kuti tikuyamikireni ndithu. Tipitirize ndi nkhani. Ben Phiri anabweranso ndi kuwauza anthu angakhala akupanga manong'onong'o amenewo kuti komatu ine malingana ndi kafukufuku wanga UDF idakalipobe chabe kuti idachititsa ngati idabalalitsidwa pang'ono of course ndi ife tomwe, koma UDF masapota ake alipo angwiro amphamvu zimene zingachitike nzokuti tikayenda nayo ndithu ayi zazikulu zichitika zabwino. Apita Mutharika adawaitana Dr. Atupele Muluzi aphwanga uyende ndine ukhale wapambuyo panga. Kuyambira pamenepo Dr. Atupele Muluzi amaenda nkumauza wanthu kuti tiyeni tivotere tonse a UDF, tiyeni tivotere DPP, tiyeni tivotere DPP, tiyeni tivotere DPP. Mudziwa inu anthu akumamidzi amakhala okuti chimene amva agwiritsa, ndipo a UDF ambiri adanena kuti mtsogoleri wathu watiuza kuti tivotere DPP. Okay, chabwino. Tiyeni zimene zikufuna kuchitika pamenepa nzonena kuti adabweranso nkutsindika Ben Phiri kuti pamene patikhala tatenga mwera yonse kunena kuti DPP Northern Region, Eastern Region Atupele Muluzi ndekuti zigawo ziwiri izi magayizi ajasanga maki. Chabwino tiyende ndikunena kuti tikapanga chonchi tidzamenya land of operation of landslide malingana ndi Ben Phiri ameneyo. Ayenda ndi nkhani zimenezi ndi pamene pankabwera kuti kumene kuja kunabuka zinkangano tsopano kudzikonda kuja akondwanena mkumwa anayamba ayi nanga ine ndenzakhala vice liti ayi zimenezo ABCD kumene kuja wali dzimikangano zosatha. Pamene pankabwera kuti tsopano ma prime minister amphepo amayi Mutharika komanso achisale ndikunena kuti koma zimenezo bwana musamvere zimenezo anthu awawa asakusokwanezeni. Ndi pamene mpaka padafika mikangano ija nkukhala yokula kwambiri a DPP omwe wakuiona imfa ya Mutharika kuti atati yafa zikhozokhala ngati za Joyce Banda ndi Bingu, koma nguona zimene amapanga Mulungu awa kwasungabe adadi mpaka lero ndi ukalamba wawo. Sakufa munthu chifukwa munthu safa chifukwa cha ukalamba, munthu amafa chifukwa cha nthawi. Zimenezo anthu azizidziwa DPP amangopa zinthu zosaopsa. Imfa imakhala m'manja mwa Mulungu. Uheyayi tikasankha munthu wina awawa adzafa. Maona kuyambira 2019 ija kufika lero munthu alipo. This is 2025. How many years? Maona kufa kumakhala m'manja mwa Mulungu. Afanya mata ngati pakatipo ana angati zipatala mukafunsa mukuona. Okay, ndi pamene tsopano pankabwera kuti mkangano wakula ku DPP. Ndi pamene UDF ikuyembekezera kuti kamakafika kopereka nomination paper aliyense akudziwa kuti Atupele Muluzi akhala pambuyo pa adadi malingana ndi strategy ya director of campaign Ben Phiri komanso ngati chipani mmene chidavomerezedwera ndi anthu ochepa. Ndiye kenaka pamene pankabwera kuti achina chimulilenji adatchulidwa ndi akubanja tsopano amayi Mutharika amphepo komanso achisale kunena kuti anthu awawa ukanganawa asiyeni. Koma Peter Mutharika adanena kuti kungwasiya sizikhala bwino tafunse ndi adayitanitsa meeting ya anthu onse pamene pa UDF ija ikulimbikira kupanga kampeni zavotere DPP apita akhala patsogolo ine pambuyo Atupele akuyenda zimenezo. Uku kuli mkangano nyumbamu yata ichi kumenyedwa yapasipasi popo choncho. Chabwino ndiye apita Mutharika adawafunsa achipani kuti pali ma vice president atatu ama zigawo zitatu kumwera chigawo chapakati ndi chigawo chakumpoto. Tandipatsani achipani dzina limodzi la president mmodzi amene ndiyende naye ngati vice chifukwa ma vice iwa alipo atatu. Ndiye kumene kuja anakhalirana pansi anayambanso kugawikana. Mudziwa kondani na mkumwa anali director of youth komanso ndi amene amapereka ndalama kwa makadeti.
amene amalipira makadeti ndi makadeti akaona kumwa anali bwana wawo ndi makadeti tipaja mphamvu ndi zidachuluka ndi anayamba kupanga zinthu zosiyana kuyamba kuopsa mpaka mgwirizano mmene jasudatheke zotsatira zake achina chisalana ngolamula basi kuti ngati ife olamula tikunena kuti mutenge chimulirenji mukakhale naye pamenepo. Last minute UDF itakonzeka kuima pa roundabout pakwizi pacha kunena kuti akamadutsa bwana apa talandira atupere muluzi lero akakhala vice president popereka nomination paper anthu anangodabwa kuti kumamva ngasize kaveka pa wireless ndasankha honabo achimulirenji anthu zakhala bwanji kodi uyinso ndi wachokaso kuti mukuona pamene munthu ukuku atupere muluzi wamenya kampeni yakuti tiye ndivotere DPP ndikhala running malingana ndi mgwirizano wawo. Mukupaona pamenepo gentleman imeneyo ndiye ndi DPP imalolera kuti mowa usapye koma bola aliyense asamwe kusiyana ndi kuti ena asonkhe nkhuni upye mowa koma amwenawo ena umbombo gwinthi ungogodiwa mithulo zimenezo DPP ndi imene zimantulutsira mboma. Ndiye ndi pamene pankabwera tsopano kuti chimene chikuchitika ndi chani? Chimene chidachitika nchakuti yabwera election imene ija apanga za Tipex awina. Tipex tiyankhule za Tipex. Tipex sinkabwera kudzabera kuboma chifukwa chikhulupiriro chokuti awina adali nacho. Koma kuti Tipex inkabwera chifukwa chonena kuti athane ndi UDF. Apeza aphungu ambiri Eastern ndi Southern region. Pamene pali phungu wa UDF azifufuta dzina lake nkuika ndani dzina lawo la amene afuna. Ndiye pokuti chizolowezi chana kholowa chidazulitsa mbatata tsopano ataiona mmene kubwerera UTM ndi DPP ndi MCP ndi Tipex uja adakweraso mtunda kuti ntchito yake yomwe kufufuta ndi zimene akafufuta zijazati pepa la 66 pepa la 60 kumafufuta ndi Tipex kumeneko kuti ajeni answer adziyankha dzibwibwi munthu atafunsa kuti kodi Tipex olemekezeka ajeni answer ntchito yake kufufuta kuti kapena cancellation kuti ayi ndikufufuta. Kodi munthu angadziwe bwanji kuti chinafufutidwacho nchakuti dzina linali pamenepo ndila wakuti ayi izi si za accountant chabwino mudamva nonsenu ajeni answer paka adaphetira khati nkhwali pa msampha komanso kunjenjemera nkhati Netanyahu zidachitika zimenezo. Zatero chisankho chagemulidwa kuti chichitikenso aluza mnandu ndi pamene tsopano ankabwera pokuti Ben Phiri aja kubwera ano kuchipani kudzafunsa kuti simwaona chifukwa cha dyera kuti akakhala kuonena kuti tidasakanikirana ndatu pele uja masapota ake ndi manena aja tidakaphusha ndithu mpaka izi sizidakafika pomathiraso Tipex ndidakuwuzani ine. Tsopano zavuta pamenepo ndi pamene makia kupempha zipani zina chinapipi leave me alone kupita kwa afoda mpaka kupita kwa mbakuwaku kukana amene adalola chifukwa cha democracy posona zobweteka zonse zimene ampanga ndatupere muluzi. UDF imakhala ngati mmene likhalira kholo kuti mwana wake ndi DPP ngakhale mwana ya apange zofuntha bwanji koma mawa amwitananso khale apa ali kukada akumulowetsa nyumba ndi zimene UDF imapanga ku DPP. Yafika 2020 chisankho akuti chichitikenso DPP aja chifukwa cha mgawikano uja zidanyasa azinwaka achipani aja the Romwe Belt zidawanyasa kwambiri mpaka kutenga chimulirenji ife tilipo mpano kampeni tu adanena kuti silipanga. Yes, adamusira atupere muluzi campaign. Adamenya atupere muluzi campaign yeka. Wina alesa kudziwa zimenezo akalindo. Wina inunso ndi mboni. Bolaso inu mumamenya kuujeni ku UTM kuja kumakaima pali chimanga, hoba zidzakhala chonchi koma onse achina nkumwa achina ndandan
chinakana mveka ndi awa George Chaponda ndi zisiye zimenezo maona atupele muluzi anamenya yekha dadiso ajisala atsekera kuti musatuluke so mpaka anthu akafanizira kuti mwina adwala kapena akomoka ndikuluza choncho. Okay, chimene tikufuna kutanthauza nchakuti likuonekera diyera lalikulu pakati pa atsogolera amenewa. Tipitirire ndi nkhani malingana ndi nthawi. Ndi pamene chisankho chija chidabwera atupele muluzi wabweranso kudzayikuta pamene zipani zonse zidakana kuyikutanso kumayipangira kampeni mpaka kupeza 1.7 million. Inu ya Kalindo mwachilungamo ngati mmene munapangira contribute ku UTM tinganena kuti onse aja UTM aja adavotera anthu 1 million chakuti sadapeze chabwino amene anavotera ku Tonsa Alliance. Inuyo mulibe mphamvu yanu mmene muti mulibe anthu awiri atatu amene munawasungunula dziko lino koma muone tikusayamika kumene DPP mapanga kudzikonda kwake anatulutsa statement kuti atupele muluzi anapezetsa 0 vote pamene onse 1.7 million inapanga DPP yokha. Mukuona kusayamika zimene ziso ndi zimene zikwaopsa anthu kuti awolo kwathandiza asakhala anthu oyamika a DPP wa olo kwathandiza bwanji iwo basa amadzimva kayangati angelo I don't know kampeni wapanga yekha mwana mwachiduleso izi idakamanena no ndichani ndi UDF kuti UDF enali giant kupanga convince anthu a DPP musafoke UDF musafoke tiyeni tipange zimene zitivotera apita muthalikawo ndikapena tivotere DPP. Ndi pamene panabwera mpaka 1.7 billion a million zikutanthauza kuti mwina 1 million inali ya UDF 700 inali ya chani ya DPP chifukwa ku DPP kwa maperekeranso dzida kuya ku Tonsa Alliance mudzaone move ina iliyonse imene amapanga amapezeka kuti achilima akuinena hocha kuti mwayika pakuti chimakini masamutsa mwayika kwakuti sikuti achilima aja amalota kapena kuti anali ndi vimbuza ayi. DPP omwewo chifukwa chonena kuti adamusankha chimulire nje adawukira ndikumaperekera matope kuja ku Tonsa Alliance kuchi yetu ndi mmene zidakhalira. Tsopano pamenepo ngati DPP idawukira usapanga kampeni chonje mavota ambiri ndi kuti amachokera kuja kwa Nyamatayi wa Chinyamata wapanda milandu uyu yetu. Zonsezi zimene zikuchitikazi chifukwa chimene adachidzala Malemu Bingwa Mutharika adalanda chipani cha UDF kuchichotsa mboma kuyikapo chipani china ndiye mantha amenewo ndi amene amapangitsa anthu amenewo tsopano zinthu zawo zichi kumaoneka kuti mwina ifenso zidzatichitikira chimodzimodzi pamene anzawo sali mu zimenezo. Mukuona atu bwana Kalindotu zinthu zikakhala bwino tiyenera kuti tidziyamika. Ndiye tiyeni tsopano chisankho chachitika Tonsa Alliance ya wina apita pochoka mboma adayankhula maonena kuti chani muonetu pamene pali nkhanza zina ayi apapa chifukwa yonena kuti ife boma ali achitolotilanda tikuchoka ife a DPP tisatsutse tasiya dzingopanga zimene akufuna amenewo basi ndipo zidatheka. Timafuna tinene kuti zimene zonso ndi nkhanza chifukwa anthu amene amauza a DPP anali oti mmakwawo avotera kuti akathandize chani dziko la Malawi ndipo kutsutsa kumathandiza ndithu. Tinaonera zaka za mbuyozo MCP ndi UDF ikutsutsa DPP imene idachitidwa mu 2005 inachitidwa kupangidwa create 2005 ku parliament kudavuta kunali ndondomeko yonena kuti pakufunika anthu adzilandira fetereza wa ulere ndi pamene ayiwa nkakana kufuna kuti ndalama zimene zipite ku mabudget ena opanda ntchito a DPP a Bingwa Mutharika koma otsutsa boma adathandizira kwambiri mpaka kunali chimkangano parliament mpaka atembo kutuluka maso kukalipira parliament a George Ngantafu ndanangomaliza kuti who are you agaluiri kupsya mtima kuti zimene tikufuna ife kuti zichitike. Zotsatira zake zimene zidachitika ndi chani zidathandizira kwambiri pofunafuna kuti budget idutse adalola kuti chabwino tipanga chani subsidy kuti fetereza ujakhale wapena pake kuti kamtengo kakadzikhala kabwino anthu anagwira ntchito zolimbika m'minda adapeza fetereza wabwino adathira chimanga chidatani chidaphulika mvula itagwa bwino kuyamika kwa Mulungu.
mukuona zimene zidachitika chifukwa chani dziko lidapindula chifukwa cha otsutsa mukuona kuipa mtima kwa Mutharika apita Mutharika akuti mwasiye kumachitatu kuona kuti bill iyi kapena budget iyi sithandiza Malawi koma otsutsa ajawaje kungokhala pe kumango yang'ana cholinga akuti bomali anthu alimve kupweteka anthu alimve kuunyasa basi kenaka adzakumbukira bei iwowo pamene pazikutanthauza kuti iwo samafuna kuti dziko la anthu athandizika DPPI koma amangofuna mpando akakhalepo basi modi mafuta amene tikupeza pano pawa Akalindo kunena mwachoonadi honestly apangaso contribute a DPP wa chifukwa chani popanda otsutsa munthu anthu adzingitsira anyani kumunda anyani anyani kumathawa kumene kuja ndiye kupulumutsa chimanga koma kungosiya basi kuti basi mmene zililimo chimanga chija kuonongeka amene amadikirira kumunda uja sayimbidwa mulandu ayimbidwa nanga chomene chimapangitsa kuti mpaka tikhale ndi opposition ndija lesa kuti zikaongolera zina ndi zina koma apita Mutharika adaletsa DPP example Akalindo example inu mudalipo ananena kuti tipatseni ujeni leader of opposition dzina lake kuno myezi kumadutsa tipatseni leader of opposition kuno ataona kuti anthu wandifwakafwaka eti adangogwirizana ndi ajankapereka majani ma information kumene kujaja kenaka anangozungulira mwana mkumwa kuti anamkumwa tango dzipangane kukhale leader of opposition tikupangani support anamkumwa anangobwera kungovina kawiri anthu kuvotera wose IMCP wose kuvotera leader of opposition anamkumwa pamene paja adakhala zaka zonse 5 osatsutsa mpaka DPP pamene katutumuka kuti ayi uyu tichoke uyu akugwira ntchito ndi MCP oyi mpange zazitu zonsezo chifukwa kuti boma lilephere iwo akhale pa mpando anthu azunzike DPP anthu ayikumbukire khale pa mpando do you see like that kind of thing zimenezo ndi zimene zimachita DPP kunena kuti ikhale pamalo pooneka kuti ipange zimenezo kuipa mtima kumene kuti sikudayambe lero olapita lawa nthawi imene kuti okay DPP atatenga Joyce Banda Joyce Banda atakhala kuti nesi cholinga changa ndikufuna kungwendetsa bwino dziko likhale pabwino sindikufuna kuti panga makuti anatenga Goodwill Gondwe kukhala ndani mkulu yang'anira za chuma Minister of Finance ku Reserve Bank ndi zina mmene amanalire munthu chidachitika ndi chani DPP mafyuma munthu yo ndi wathu Goodwill Gondwe ndi wathu kusankhana mitundu kusankhana zipani akuti samayenera kuti Goodwill Gondwe agwire ntchito ndinda Mai Joyce Banda pamene Mai Joyce Banda amafuna kuti iyeyo ndioyendetsa bwino za chuma dziko liyende bwino ndi chuma koma DPP imafyuma zimenezo imafuna kuti achoka ameneyo ionekere ujeni PP yo ionekere kutani kulephera kwake mukuona gentleman utu ndi mkhalidwe oyipa zimenezo ndi zimene zinapanga contribute kuti dzikoli likhale lovutika DPP ndithu yapanga nawo contribute chifukwa chosakhala ndi chilungamo kuti nayonso ionetse mphamvu zake zotsutsa mu nthawi imeneyi ndiye pomaliza timafuna tinene kuti abale athu yawa amene amapanga kuti Asame Sulemani kunena kwa ndithe na nthambwe adazitengera onani mumakhala mukuyimirira kapena kukangalika kunena kuti pakachitika chinthu ine ndatukwana asilamu anzangawa pakachitika chinthu ndatukwana asilamu anzangawa chizolowezi cha Nankholowa chidazulitsa mbatatu makamuyambatu Jesse uko Jesse Kabwira amene uja Jesse uja olomalemu bingwa Mutharika amati ine ndimatuluka utsini mapirikaniro amene aja adathinitsa amene aja mumfuse mukito simuli naye ku DPP komweko adanthinitsa amene uja mafusa apita Mutharika awawa mpaka adathawa ngondo kuthawira kunja kunena kuti zinthu zizili bwino ali Minister of Education Jesse Kabwira atayima mzimayi atamangira nsalu mmatimatima kuti chilichonse pano chichitike ameneyo ndi Jesse Kabwira Chisale Kongo Bongo Jesse Jenda agemula
kunena kuti mundipatse 500 miliyoni Malawi kwacha, mwandinyoza kuti ine simphoda ngati ndimaphodera ndalama za kwanu. Asulemani amwagamale katundu ndi ameneyo senzani. Tikufuna zimene zikunena kuti munatukwana amuluzi awo tikungonena za phoda paudala kuphoda mulipira ndalama uko olozivuta zitani munanyoza. Amuluzi amangokuyang'anani adapanganso awo amene amanena kuti aujeni auladi Musa kumadzipereka kuti ife ndewo tukwana asilamu anzawowa, ndipo chipani cha DPP zimene zoyimatha kuti ngati mufuna kuti iniyo tikukhulupirire asilamuno mutukwaneni isilamu nzanu, ndiye mukatukwana ndi amati aye uyudi ngwathu uyo. No. Kumaona kuti chimenecho si chikhalidwe chabwino. Asulemani auladi Musa anatukwana abakiri muluzi, koma zotsatira zake patadutsa chilango patadutsa nthawi adalandiranso chilango chokera ku DPP komweko kwa amangaso kumene atulutsidwa ndi MCP. Inunso Asulemani ndizi tsopano mwangotukwana dzana amuluzi, lero kukubwera nkhani ndi Kongo Bongo Jesse Jenda zimayi wamphamvu amene amalimba polimbana ndi amuna pa chilungamo zanu zimenezo, amene ndi Jesse Kabwira Chisale. Zikomo kwambiri akalindo tacheza. Basi ngakhale inali audio yayitali koma timafuna tikumbutsane kuti DPP imalolera ngakhale migwirizano ikuchitika apapai. DPP ilolera kuti olo basi ilamulire MCP koma ifeyo bora tikhale tokha kuno. Ndasati kamadzalamulira MCP mudzanena kuti atibera atibera. Ngati mulephera kugwirizana MCP kupita. Palibe kupangira gentleman, palibe kupangira mwina. MCP sunga ichotse popanda kugwirizana. Ngati DPP mukudzikonda mmene mukudzikonderamo, iyi mukupanga contribute MCP ipitilire, ndipo anthu adzavomerezana ngati adzasamuka kumalala. Koma inu musadzamanene kuti hayi atibera yere zimenezo. Uthenga umene wakalindo ndi wanu ndithu. Zikomo kwambiri. Ziko